अहानबदा मरोइबा पाउ लमलकी सा उचेक सिंह कन्नबा अखोई पुना सनुक यामिनसे हाइना मणिपुर के गवर्नर अजय कुमार बलाना फोंदोखरे। लमदम असिगे ट्रेडिशनल हैंडलूम अमदे हैंडीक्राफ्ट के थौदोक सिंह अपिगनी पोथोक सिंह मालेमदा मसक ताकनबगे पांदम नुमिनेनी की ओइबा सेमिनार कम वर्कशॉप फोंदोखरे। एन बीरेन लुचिंगबा एमएलए कुंगतरुंगा पॉपुलर गवर्नमेंट अमसेनबा केम तौदना लेरिबा कुकी लिबरेशन आर्मी लेखोनुना यानिंगदबा फोंदरखले। ममी टीवी ने संदोकचबा मणिपुरी पाउ मियंग ताबिरिबा पुनमक खुरमजरे पाउ संदोकना पिजरे। ngasi forest department government of manipur na sinduna palace compound leiba city convention center honda human wildlife coexistence haiba theme da pangtokhiba humputara mathoi wildlife week celebration ni lisingari kunga manga ge grand final ga mari leinana wafum asi athoiba mithunglen oina piraduna manipur gi governor ajay kumar balana phongdokhibani thoram aduda manipur gi chief secretary dr punet kumar gol maruk oiba लाइंगा के मकोक थोंबो ऑफिसर सिंह सेंट्रल सेक्रेटरी फोर्स अमदे स्कूल की महारी सिंह सुसरुक याके वाइल्ड लाइफ विफ का मरी लेना पांगथोखिबा एसे एंड पेंटिंग कंपटीशन दा मकोक मथंग तारखरबा अमदे कॉन्स्टिट्यूशन तारखरबा सिंह दा सर्टिफिकेट रिसाइटेशन अमदे सेल की मना ओइनसु पिखे मियामदा वाइल्ड लाइफ अमदे फॉरेस्ट कन्नबगे मतंगदा अवेयरनेस पिखिबा एनजीओ सिंह अमदे वाइल्ड लाइफ कन्बा सिंह दा सोशल की ओइबा मना सुपिदुना इकाई खुमनबसु उठखे। गवर्नर अजय कुमार बलाना मखा तारदुना मणिपुर दा मालेम की मफम दा तांगना फंगबा सा उजेक अमदे ऑर्किड मखल कया फंगले कैबुल लमजाव नेशनल पार्क दा मालेम की मफम अतई दा फंगदबा संगाई लोकताक के पाट के अताउबा फुम दा लेरे मसिदा नतना तमिलोंग डिस्ट्रिक्ट नोने डिस्ट्रिक्ट टेक्नोपॉल डिस्ट्रिक्ट कामजोंग अमदे चुचानपुर डिस्ट्रिक्ट दा हिमालयन ब्लैक बियर अमदे साथीरबा हिमालयन सन बियर सिंह फंगले। मालेम की ओइना सांगना पाइबदा सक खंगनरिबा एमएल फॉल्कॉन्स उचेक असिसो तमिलोंग डिस्ट्रिक्ट चक्ताब लाखले सा उचेक सिंह फाबा अमदे उमंग कनबगी दमक लमदम असिगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एनजीओ अमदे तोंगान तोंगान बा मियोय सिंगना हौनदुना मौसागे खल असिदा कायदना ngakna thamnaba hotnare maru oina tunggi mirolna oihogdoriba mahairoi singda awareness matik chana piduna mahausa gi khalda ahongba pirakliba malem asi kannambagi dambak aikhoi pumnamakna hotnamina ba mathok tai haina governor na makhata na phongdorakle. Yet challenges remain: habitat loss, deforestation, forest fires, poaching and illegal wildlife trade continue to threaten our fragile ecosystems. Climate change adds another layer of complexity as development takes place. We make big highways, we make rail lines, we cut forests for other development projects. It's clear that the task of conservation cannot rest with the government alone. It requires the collective resolve of every citizen. I'm happy to note that the Forest Department, Government of Manipur, is taking proactive steps from strengthening protected areas and promoting ecotourism to integrating modern technology like drones and GIS for wildlife monitoring. Equally encouraging are initiatives that link livelihood with conservation, ensuring that protecting nature also benefits our communities. Education too has a crucial role. By encouraging our students to become green ambassadors, we are nurturing a generation that understands that the health of our planet is inseparable. आइना तिंख्रबल लालहौलो प्रिपाक रिवोल्यूशनरी ऑफ कंगलेपाक प्रिपाक के निफुगनि पांशुबा मपोक कुमन थोरमना लाकपदा लमदम असिदा खुंदामिनरी बा येलहोमी फरुप सिंह चिंगमी तमी मियाम पुमनमका खुसमनदुना मपुंग फाना पांगथोक्रे हाइना लुप असिगे डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिसिटी एंड पोर्टागंदगे पब्लिसिटी ऑफिसर मंगाल नखुये पिदुना थादोरकपा चेरोल अमना फोंदोरक्ले। चेरोल असिना मखा तारदुना हाई लुप असिगे निफुगनि पांशुबा मपोक कुमन थोरम असे सेंट्रल हेडक्वार्टर जनरल हेडक्वार्टर 707 मोबाइल बटालियन बेस एरिया 1 बेस एरिया 2 बेस एरिया 5 बेस एरिया 4 टेक्टिकल हेडक्वार्टर ट्रेनिंग सेंटर
Transit Camp Mobile Battalion 01 amadi Mobile Battalion 02 na jingba tongan ba mafam singda pangthokhe Party ki Chairman Interim Council ahiba angomna athoiba mithonglen amade Charge the Affairs Publicity and Propaganda Leibak ngakpa luangna thorum mapu oiduna Central Headquarter da pangthokpa chinglemlaba thorum amada Chairman Interim Council na Maira chukhatuna thorum hongtoklaba matungda lupke final ngakpigani Firal chingkhatke athoiba mithonglengi warol piraduna Chairman Interim Council na loilam mapu India na Kanglai Pakta Chatharakliba Geopolitics asina iramdam asige phurupcha singgi mathakta muknabagi thong kaya thorakliba asina Kanglai Pakki apunba saktam amade ingtappa nusi chanaba hingbada achauba singnaba ama ohele masina maram oiduna aikhoi karamna chakhotkani habigi wafum ase ngasi fawba aikhoi masal ningtamna khana ningduna apigani khana minaduna laptop jagadabagi tanja adu Indiana mattuna lakle chahi lising kayagi puwari lejari ba Kanglai Pakpo Indiana namfuda loishin khraba matung kanglo furup naiba akhuba mi yengda irei Kanglai cha singna wariba asibo kari shuna chungdana yamna usitaba mongda otpi naibiduna Kanglai Pakpo malimgi tangkhuldagi matam chukpagi oina muthatnaba leptuna hotnare ngasi maksu Kanglai Pakta thokleba chahi ahum phajilakadorba Iraq Myanmar dagi saidang liba narolda changsilakliba popi thariba drug pusilakpa National Highway na chingbada jathariba thawong sing ase thamoi shengna Kanglai cha singge khanba tarbade asigumba logi wangmada leiriba sing ase thengnaduna tangdu leitaba chingtam nungsinana ba lamdam ohenbada Indiana panafam thokpane handaki watoksi Indiana insilaga ilhongai digi Kanglai Pak sagalakpada yauraktaba punna hingminaba haitaba Irei Pak nungshiba karino khangdaba khujop amana khabai khara sabane masi pumnamak Irei Pakna loilam oina lisang sitna leirakpagi mapung faba khudolne masi kohannabagi amata ngairaba upaidi isana iromdom lengak choba iramdam Kanglai Pak ama oirabatada othokane Maram aduna irei cha khudingmangna haukraba puwari sing amuk na honana ningsingduna apunba warep loduna apunbage pangal sagatuna Kanglai Pak thugaina ba siliba asidagi amatu oina leminaduna ngakthok minarasi haina phongdokhi haire ngasi October gi tang mapan aina thingkraba lalholo prepare progressive ke fingang lanme safong bagini fuka mapan shuba numina lakpada Irei Pak kanabge chatharakliba lantheng asida thawai kat khraba pundamagi mafamda yawolge ikai khumnaba utpagaloina awa ana asok apan nanglaba mangkhibadagi thiba khangdriba amasung lanje naraktuna leiriba imung manung singi awaba pumnamaktasu party na saruk yari haina amade thongna leina lantheng asida saruk yabiriba Irei amade ima ibel pumnamakkuso thagachari haina loop asigi chairman long jump paliba emna PAP dana thadorakpa cherol amana phongdorakle cherol asina makha taraduna hai leibak khunai ama butharakpage khudam takpa asi furup masal muknaba lan thabak phangdabage chang wangba tinaba loinaba ngamdaba climate change ta pukning changsindaba birth rate nemtharakpa thawai yauna thabak sudaba asinani asoiba aranba thabakta una semduknaba hotnabagi mahutta mangjarasunu ithong nate haibagumna thabakta pukning changdabage chanalon chat ama semgalakle thagi tolop soidraka loire khanba hai singlaba phamnaiba ayambana mathong mangam duty of responsibility khangna khunai chakhotnabage mathau dang longde ta sengna makoi